To, ko Jangja, kopi asonsi nangpai pen nephan ladak nangpatot phrong mati ho. Kopi apot ma kopi ason ma nangthan ho, dojoi ri noi. Pai pen po, pining ne MP election thurdunji pusi mathati. Ha? MP election thurdunji? Dhai ka, padap thurdap ong patong manghu tap manghu phure ma pi ma ho ningje tap re. Adap prang dap prang nangpang nek soi thek he oso nang ta. Jo, la ne pai pen ne po he ahok tinte di ne ahok si nangpu ho. Ahok si nangthanlo, Independent Party pen pining ke ne ta MP election thurdunji ti ho. Ingko, la politics akam ke osomar kejui tin ko. Ahok lo nangpo kipu ta, lahai ke osomar kejui akam kali ho. Laso alam lo dipai, lasi ne ta non ke thetanglo apot, ne methang Karbi Anglong arat aphan eson bak asai cheklem piji pu alam si kamathalo jo. Nang kopilo kamatha, politics kepathu ke joi ketong tin kok ma. Tangka abui nangji ho, politics kepathu ke. Nang along tangka do pe he. Tangka e matha thelo tipo. Eh, nangpo along e tangka angkro si kedokok le ko, matha nangnelo te ma. Lapu kali tipo ho, itum ke tangka ave, arleng kethe pen ta chechini ave, lasi thurdun nangnelo election ta. Kali tipai, poma methang Karbi arat aphan chojinso meme ho, lasi ne ta election thurdunpo. Methang Karbi Anglong arat aphan, voreng avarsai, kedo kedam aphan tovar mesen, lahai hui kasemar piji pusi ning matha tipai pen po ho. Nang kamatha ke mesenlo po, seta itum ke tangka avedet ke ente ho, kosonlo kehaidunpo election le thurdun ta. Ne ke tangka chepa-ik-e pen mesi election chepahai aphan bor-ipo tipai. Ne along idea dopiklo, kosonsonsi Karbi arat atum aphan aning kerungji ma lahai hui alam dopiklo ne along. La ne election le kethurdun longlo pote along tin arong tin campaign kedam along lam thantekang le thantekang le padok le po pai ne ke. Nang supporter ta kedo ta nanglang ko nang ke. Nang supporter po ke nangpai pen ne nadi ma pi ma mo election thurdun chilani sita. Ladak henlo tipo ne nephu ka-party adim ke. Supporter, vote, lahai alam ke nangtum nangmatha jat mathadun nangnelo. Ne ke election along le karjapdun longlo pulote MP a-seat ke nesi kelongpo ti ho. Nangtum ke ajat ta matha nangchepasungdun nangnelo. La non campaign kedamji aphan hedi, flag kenam aphan, poster kenam aphan. Tangka lakh ni bak nangpidun noi, anpar ke ne manage po anpar ke. La lakh ni atangka ta konat pen lo kelongpo lalo jo. Bai po, hala inglong along le chiri pho dolang mati, jorden u. Ei, mo ke a-election ta haihehe ma chardep thang ja hedi. U dhukuri jo po seme ta tangse lo ne. Haivek si haiji ho. Ne ne methang Karbi arat atum aphan ne ning chethepik an. To ante tangka abang ne ridampo, nang ke la election chepahaiji aphan abang le bor-i noi ko. Hai-etlo pule matha noi tipo. Ko jubu, ne matha-etlo ku. Kopilelo mati ho nang matha ke ho. Ne ta penang ke MP election along thurdunji ko. Eh, aningkanvang kangnidunlo mo ko nang ke. Ahok ti ko jubu, election thurdunji ne ta. Independent party pen ko, ne ta MP chemanji penang ke. Ne ta morni kangsam along pen Prime Minister cheman ta na la. Lason ni he jo, ahok tin ti ti ili kethan alam ta he. Oso kong-er kalilo bhai, nangthan tap nangthan phure ke ne ta ahok tin tap tin phure lo. Ai, ahok ti ko election thurdunji ne ta independent party pen. Wow, gunda bhe ko nang. Gunda? O, political leaders atum ke maximum e gunda atum si ong mati ko. Lasi nang ta gunda ma pulo ku. Kali ti ko jubu. Pachalai kali ti ko jubu. Ahok lo ne ke election thurdunpo penang ke. Kalang ma, kopi nangning methan nangchokorak si nang lason keklem ha mati ko. Kali ko jubu. Ekdom ko Karbi Anglong development ave, pina non ta. Dak itum ahem adung pen mala si theklonglo ke ente. Tovar kaheno hulik katharun run hulik thu ke o ko fishery ason. Non het non rai pen kalilo mati ko laso tovar kaheno. Sita semar abang ave mati ko. Hulik kethe renti thu ke ingnar jangkroi jangkroi ego pulo. Laso tovar ke keso chepon nang atovar kali mati ko. Ponchil arni tovar hulik kaheno katharun si hala keso abang aphan ta tharun bok bo. Lapen ha, Chinthong kedam atovar theklonglo bo. Ekdom tovar kebi thu ke. Habit angkep chingkep ponler si dam nangji ho. Lapen Karbi Anglong arlo ko-an one lo kethek atum kedo ke-ong anta sakuri long abang ave mati ko. Lasi ne ke non ke nening cherot khutlo. Nephan nang support dun a-party atum ta kroilo apot ko lasi ne ke penang MP election ke ne ke thurdun vekpo. Lapen ne haidet arni. Lale ne Karbi Anglong pharle phak thema. Sala. Inut aphan ta ne akejoi padolongle sakuri pilap ne. Nang kamatha me ke mesenlo Jangja. Sita supporters atum abang lo ko doji ne ave ne chotlo. Supporters ke dopo matha nangnelo. Nang ke la arong arong meeting kedo dam aphan le nang nangcherapdun noi dei. Sita ko Jangja tangka ta do-o nangji helo ko, itum along ke tangka ave ke ente ho. Lapen ke non ahut akai ke ko vote isi isi pensi 500 600 nangji ho. Lahai ke nang matha nangnelo. Meeting le pado le pado ho. Ne lam thanletpo aning la thakpo ne Karbi arat atum aphan. To, nang jongsi confident, thekji, haiji pulote nehin pen ke 100% nangcherapdunpo Jangja. Nangcherapdun vek nangpo, kalite jirpo amen pen nang hane cancel lo chinilo. Nangcherapdunpo tiko, ente, penam a-meeting dodam phin nangpo ente. Cho, ko-an ke problem lo kimi. Da ante penam meeting aphan sikdang nam rong nangpo ente. Ahok ta lo ko, apor chepadam re nangnelo da. Dati, chopahai det noi Karbi Anglong arleng thi don pamanghu phrong ko Jangja. Kardom neli kachinghon korte ingjir atum. Lapen nanglitum kadokave aphan ta ning chingsampiklo. Pini lapu-an arni keso pusitame nanglitum ladak nangkachingrumdun apot ning chingsampiklo dei ho kardom. Pini ilitum kachingrum nang athe lake. Non kevangji MP election along ke neli sitame arjapdunpo. Lasi pini arni neli nanglitum akengri an vang pen nanglitum akanghon nangchohanglo. Non kevangji MP election along neliphan nangpahai ik vek tha. Nanglitum aparty amen ke kosonlo ante? Neli party amen lake HLNSS pu dei ho. Kopilo ante la HLNSS pu ke ante? H ke Hemprek, L ke Longliti, N abang ke Netum, SS abang ke Sangse. Hemprek Longliti, Netum Sangse. Lapen nelitum aparty asymbol lake jamborong. Lasi nanglitum mo, nanglitum avote pidam aling sitame jamborong aphoto along le berdam tam, berdam tam non dei ho rat atum. Oi to berpo, sita ale ke netum kopilo kelongpo ke? Ale he. Neli nanglitum kadokave aphan non amat ahok alam nangthandetpo. Neli election kethurdun lake neli methang aphan kali. Nanglitum kadokave aphan mate Karbi arat aphansi labangso election kethurdun chot. Nanglitum theklongpo, ilitum arong tebok terai anta tovar henopin kedam kevang aphan anta siksak pik. Lason thotsi nanglitum asopo, nanglitum a-ik, nanglitum abong haihui ta an an lo kacharli kethek renti tangdet ta voreng avarsai ave. Sita nanglitum jongsi neliphan nangpahaidetlo pulote, neli Karbi Anglong development vanpiji. Neli methang pen amat thurhamsi lahai tovar kaheno ahuli kelong longle thapji. Lapen ne methang Karbi arat alam abang ke neli charjupikji. Nanglitum athengno seme tame ne chipidetji. Mo nanglitum neliphan labangso election nangpahaidet pen neli ajat development ta vanve pulote, la neli noka nangrot plang tame ho. Lapen ke ahoklo, neli nanglitum aphan nangchethan dakpo. Neli along ke nanglitum aphan tangka ta nangpimo ave, ajat ta nangpimo ave. Lapen ke neli party atum along ta tangka sekai sita ave. Pini arni neli nanglitum athengno nangpale long lata. Neli po longle kejor atangka pensi neli ladak an kevang icho. Lasi nanglitum aphan ahok nangchethan daklo. Bang anut kaprek a-political party atum ke nanglitum aphan asuri suri atangka nangpi tahai ji mene. Sita nanglitum jongsi neliphan ning nangkachethe do lapen Karbi Anglong development kar-i pulote, neliphan nangpahai ra nang-inghon poling non. Lason thotsi neli tame haidet aphi nanglitum aphan nangchinghon thupo. Lapen ke nanglitum tame matha parsik ik tha. La election apor tangka suri pho throk che-endun chomtong keme ma? Mate Karbi Anglong development kedo kedam ning arong, kedam kevang kachehelat atovar mesensi kenangji ma? Nanglitum le matha pon parsik ik non. Chinilo, netum matha parsik-etlo. Lasi penang MP election ke nanglisi haivekpo. Jangja aphan pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Rat atum, nanglitum aphansi ning chetheklonglo dei ho. Arlo dam renti ra, hala jamborong arjan along berdam phlep, berdam phlep non dei ho rat atum. Neliphan nangpahai ik non, anke Karbi Anglong ke development le development lokpo dei ho. Oi ta. Kardom, Pongtok News Channel along nanglitum kadokave aphanta kardom pajirlo. Non arju ik tha birta angton pen. Kedamtang achiklo kedo MP election. Komat ma kehai, komat ma kerem abang ke pini kang-etlo. Kechengsi chinidam sinang. Kedamtang MP election along candidate banghini do. Jamborong arjan pen Jangja lapen ke Langtibuk arjan pen Mahajon Pok-o. Lapen election a-result labang ke lapu helo. Jamborong party atum kadokave pen vote phli an chepalonglo. Lapen Langtibuk party atum vote 140 pen labangso election chepahai pondetlo. Lapen ke pini abirta lapu-ansi kangtonlo, kardom. E, ne ko jubuhu la-an kabor-i. Haiji ma pu hai he rendet kangjak. Rem nangkok ite ma ko Jangja. Election aphrang aphrang ajosi Langtibuk party atum ke abang ke adon tin inut pen suri pho pho pu ke ko keron. Anke itum ke tangka pimo avedet ko. Ba, ko la-an chepaduk ta lahai atum arju vangve ko. Inut ta nangjok abang ave. Kadokave pen vote phli vet mati ko kelongsi. Nepei nepo nang. Anpar ke nemethang a-vote chot nang ke kachelongsi jo. Sok tangka si nam laplo ti ko Jangja. La rat atum ta mo kemesenji aphan ke matha vangve ke. I, mo aso asu atum akai kemesenji aphan ke matha vangvelo. La election apor lote la inut pen suri pho suri throk sudeng un chom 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 achon alu. E ne, ne kamatha Karbi Anglong aphan development vanpiji si pute. An alam kethan inut ta phul dang ave. E ne lo, ne ante anta election kethurdun aphan nepo aphan longle pajordet thulang. Dak ko jubuhu dam nang, penang adap prang hithi dun ra, ku pen apak chonam un rong nangkok. Aholo Jangja, chongdat rong nangkok la. Jong hele than dar juang melo ko lahai atum.